Tapi Maliki mana, Maliki? Di rumah. Kenapa ndak kau bawa? Harusnya kau bawa. Visit ki tadi. Visit. Capek ki kodong. Visit ki. Dia sudah kerja. Kerja mi. Kerja mi. Hati-hati ko, hati-hati ko. Masa kerja mi? Nah, kalian anak injo kau. Ah, bukan kerja. Tidak, ndak bakal. Masa mau kupegang leherku? Siapa? Ah, di rumah pi pantang. Saya kayak prinsipku toh, Kak, selagi masih bisa ka, mending di orang ka dulu pinjam deh dibanding orang tuaku. Betul. Saya juga begini prinsip. Saya begitu. Serius, iya. Tapi sebelum kutembak ki Musil, Kak, ya, kucurhat memang sama Kak Iwan. Iya, Kak Iwan ini saksinya. Memang, memang. Saya ikut, saya ikut, saya ikut. Habibie Ainun dia juga yang kasih bapak. Tapi ini supaya dijadikan pelajaran, karena diselesaikan ji. Iya, betul. Yang penting jangan diposting di sosmed. Iya. Ada, ada, Kak, ada, Kak, ada yang posting. Apa? Ada, Kak, yang posting di sosmed. Sejauh ini tidak ada sih kutahu. Iya. Iya, tidak ada tahu, tidak ada tahu. Pergi di sini, pergi di sana, pergi di seluruh dunia. Saya Tomeng. Saya Abu. Saya Iwan Coy. Saya Zakaribo. Kami dari podcast Bareco. Hello, WhatsApp, Instagram, TikTok, FB, yo. WA bisnis. WA bisnis, semua-semuanya. Halo. Halo, guys. Halo, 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 guys. Sekarang bersama kita sudah ada Rans Entertainment-nya Makassar. Amin, amin. Amin. Hati-hati ko di sini openingnya, hati-hati openingnya. Iya. Tanya dulu untuk Iksan dan Musi. Musi. Akhirnya, akhirnya ya. Jadi bintang tamu di sini. Bagaimana kabar, Kakak Iksan, Kakak Musi? Alhamdulillah, baik. Iya. Baik. Baik. Senang sekali juga dipanggil ini, Kak. Bisa bicara-bicara sama top-top konten kreator. Monster, monster. Monster. Apa saya bilang toh? Bilang di tengah jalan itu biasa ada telepon saya, nah. Tinggal dulu, nah, tinggal lanjut dulu. Boleh, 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 boleh. Dulu. Gitu kan, kata orang tua, orang tua. Jadi begitu yang biasa kalau namanya Pak Ketua toh. Iya. Nah. Iya, monster-monster. Kakak ketua. Pasti banyak telepon atau sibuk, ya. Iya. Kakak ketua. Jadi inilah dia Musil dan Iksan, luar biasa di Makassar. Luar biasa. Luar biasa sekarang di Makassar. Iya. Ya. Lewat. Jangan merek. Lewat. Nggak level, nggak level. Lo di bawah gue, coy. Oh, ini sih berkelahi. Lo di bawah gue. Dia tahu, ah. Tapi betul kan tuh? Betul. Tidak dong. Iya, tidak, tidak. Menurut saya. Kesibukan, apa kesibukannya? Iya, yang begitu, yang ngobrol biasa, mau tahu, ah. Bagaimana? Oke. Nah, yang ini. Ngobrol pertama, satu, dua, tiga. Ini yang kayak ndak podcast-podcast toh. Iya. Iya. Nah, sejak kapan sih mulai karir? Podcast, podcast, podcast. Ah, Musil jawab dulu, Musil, Musil, Musil. Ndak, tahun berapa memulai ini semuanya sampai akhirnya menikah? Semua ini berarti satu-satu dulu. Beda, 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 satu dulu. Siapa duluan kah ini? Ladies first. Ladies first. Ladies first. Saya dari 2016. 2016. Tapi kayak Musical.ly itu, Kak, Musical.ly yang kayak transisi, anak-anak keren gitu. Oh, iya, iya, iya. Kita dari kapan? Joget-joget, di? Iya. Yang jungkir-jungkir balik tuh, Kak, anunya. Iya, Musical.ly. Yang transisi itu kan? Anunya, cikal bakal TikTok. Iya. Cikal bakal. TikTok asli. Muncul TikTok, buatlah di TikTok lagi. Iya. Kalian berdua besar di TikTok di awalnya, di? Iya. Betul, toh? Besar di TikTok. Oke. TikTok kan? Besar mi kakak ini. Besar lah. Besar sekali, besar. Tidak. Kalau kami luar biasa, kita apa, Kak? Paling. Biasa di luar. Oh, malu sekali kan saya ini, malu-malu. Nah, terus, Iksan, 2000? Kalau saya waktu COVID, Kak. COVID itu tahun berapa? 2019 ya? 2020. Iya. 2000, 2000. Oh. 2020. Terus di mana ketemu pertama kali? Saya sama Musil ketemu? Iya. Iya. Betul. Dia modusi saya. Beh, bisa. Bagaimana itu? Bagaimana itu? Dia ajak saya collab. Awalnya nih, awalnya. Tidak, tidak, Kak. Masuk-masuknya itu begitu. Ini saya cerita dari awal, nah, Kak. Boleh. Iya, iya, masa saya mau bohong, toh? Jangan lagi sebut itu yang paling pertama, nah. Musil follow ka. Itu masih terlalu sebut. Musil follow ka duluan. Musil follow duluan. Iya, Musil follow ka duluan. Tapi saya tidak notice begitu. Weh. Iya, saya tidak notice. Lewat-lewat ji. Tidak lewat ji. Lewat-lewat ji. Iya, lewat-lewat ji. Baru naik videonya dia. Iya. Saya yang lagi hubungi toh. Iya. Wajah collab. Kan awalnya konten gitu, Kak, kayak konten-konten makan begitu, review-review makanan. Iya. Jadi kuajaklah dia collab. Collab. Ya, collab. Ya, collab. Collab, ya. Kolak juga aman. Kolak pisang. Iya, collab. Collab, ya. Kuajak collab makan. Collab. Ya, collab. Kuajak collab. Collab. Iya. Kuajak collab makan, Kak. Makan coto begitu. Alhasil kenalan-kenalan ma. Posisinya dia ada pacarnya, saya juga ada pacarku. Oke, pada saat itu. Iya. Masing-masing ini. Masing-masing, kayak teman konten ji. Iya. Ah, tidak, saya ndak ada pacarku saat itu. Oh, di situ tidak ada? Tapi na tanya ka bilang, "Ada pacarmu, Musil?" Oke. Ya, begitu. Saya bilang ka tidak ada. Iya. Begitu ya? Iya. Oh, tapi berteman pada saat itu. Berteman, lama berteman. Berapa menjalin hubungan pertemanan? 2 tahunan dia. 2 tahun. 2 tahun. Tapi selama berteman ki ini, maksudku, memang ada mi kau, ada yang benih-benih cinta kah di situ? Tidak ada ji ya, kayak pure memang kerjaan ji awalnya. Maksudnya, waktu pertama ketemu itu bilang, "Ini nanti mau ka bikin Silsan Group sama." Tidak. Tidak ada, tidak. Tidak ada, tidak. Tidak ada juga terlintas bakal Silsan jadi nanti, tidak ada. Iya. Tidak ada, memang pure tidak ada. Kayak collab-collab ji. Collab-collab. Tapi banyak juga yang kayak ambil ka berdua, yang kayak banyak kerjaan yang berdua ka. Pacaran ki ini? Na kira ka ndak pacaran, tapi orang suka lihat kalau berdua, suka ambil kalau berdua. Berarti ada chemistry bahwa Iya. Dijodohin netizen. Kapan dia menikah, tambah lebar ki rezekinya. Dijodohin netizen. Iya. Dijodohin netizen. Kayak banyak lah. Banyak berarti yang tangkap bilang kalian ini pasangan. Iya, kayak brand-brand rata-rata berpikir pasangan ka lah. Iya. Ya, kita diambilnya kayak dikira kayak pacaran toh. Tapi banyak orang senang, akhirnya baper betulan. Tidak. Kayak kalau saya, kayak saking banyaknya itu kerjaanku sama dia toh, Kak. Anunya, sok coolnya tau. Iya, kan? Sok-sok banget. Iya. Kau, nah, kau ndak pernah lewati masa begini, jangan mako. Ndak kutahu rasanya, ndak kutahu. Langsung kita begini, musuh. Memang saya yang kejar, Kak. Memang saya kejar. Oh, iya. Berarti ada stepnya, tahu ya? Iya, ada stepnya, Kak. Oh, dimulai di sini. Kan bertanya kita bilang, "Kapan timbul perasaanmu?" Begitu, toh. Iya. Nah, Musil sering mi ada kerjaanku sama, hampir dibilang 1 bulan, hampir ka sama terus lah. Sama terus. Buat konten, toh. Ya. Nah, pada saat itu kayaknya endorse perumahan itu hari deh. Kayak ada mi kapan 1 tahun mi lagi nih selanjutnya, toh. Iya. Ndak ada pacarnya, ndak ada pacarku. Ya. Kan itu biasa kalau endorse-endorse perumahan, ada mobil-mobil open cup-nya, toh. Iya. Apa namanya itu mobil? Hilux? Ya, mobil open cup lah, yang dari belakangnya. Iya. Kayak, "Deh, lama aku mau sering kerja sama ini anak-anak kah." Iya. Jadi kayak, kutembak mi situ, ndak ada ji pacarnya juga, toh. Iya. Terus dia lihat saya kayak sederhana. Iya, saya sukanya dia sederhana, tidak ada gengsinya, walaupun naik motor Beat ji pi kerja. Betul, betul. I like you, begitu. I like you. Ini yang saya cari. Ini yang saya cari. Iya. Apa tanya kau turun tembak? Bilang. Nah, bagaimana? Iya. "Musil, mau kau jadi pacarku?" Begitu ja langsung. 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 Oh, iya, tahu, anu, neko nih. Memang Musil suka-suka Tommy juga, toh? Iya. Karena memang kayak sejak kayak seminggu sebelum na tembak ka itu kayak beda ki dari biasanya. Oh, ada perlu ya, ya, ada yang kayak, yang awalnya kan pertemanan kayak, "Koko, di mana ko?" Kayak langsung na chat, "Di mana ki?" Oh. Asik. Ada mi anunya, bukan mi Unismu, Unista. Iya. Ada apa? Ada apa? Ya, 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 ya. Maaf, maaf, maaf. Keluar kita, keluar ini. Tapi sebelum kutembak ki Musil, Kak. Ya. Curhat memang sama Kak Iwan. Iya, Kak Iwan ini saksinya. Memang, memang. Saya iko, saya iko, saya iko. Habibie Ainun dia juga yang kasih bapak. Iya, weh. Kau di. Iya. Kalau na bilang semua orang terlibat. Semua, iya. Semua kebaikan-kebaikan yang terjadi itu ada. Lebih sembarang na pusing. Tidak. Bilang ka, kalau ndak ada Kak Iwan ini, ndak mungkin jadi Maliki. Serius. Banyak pahalanya, banyak pahalanya. Berapa mi bintang tamu, pasti bilang, "Karena Iwan." Ada saya keterlibatan Iwan. Nanti bikin karena Iwan Kor, karena Iwan Kor. Amal jariahmu loh. Iya. Amal jariahmu. Tidak. Itu Tommy. Ngobrol anu ji, tahu minta ji saran. Saran. Ya, bilang, "Bagaimana kalau kupacari ini temanku, Kak?" Tapi apa dia bilang? Apa pacaranmu juga sama istrimu sekarang? Ya? Pacaranmu sama istrimu itu waktumu. Iya. Pacaran juga. Iya. Oh. Apa sarannya itu hari? Iya. Coba. Padi, ada dia sebut padi. Iya. Clue, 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 jangan kau sambung kita. Ada dia sebut padi dah. Ada persawahan. Ada. Ada yang dapat. Ada diskusi seri. Beda-beda konteks, Kak. Soal tumbuh-tumbuhan ada. Ada, ada. Soal cinta ji ini, soal cinta ji. Ah, saya penasaran ini saran cinta dan saran kanda kerja. Iya, iya, iya. Apa dia bilang, Iksan? Bilang, "Ya itu saya, Iksan pasti negatifnya nanti kalau misalnya ndak diminta-minta, ndak sama ko, pasti rusak pertemananmu, circle-circlemu begitu." Kan kayak ber-circle tongi kemarin lah, anak-anak TikTok tuh begitu. Iya, iya. Nanti kayak canggung lah. Bagus toh sarannya. Jadi lama kupertimbangkan itu, baru ka berani ungkapkan sama Musil. Tapi setelah lama kupertimbangkan, akhirnya oke, setelah dua kali ka ke Malino sama Kak Iwan, baru kutembak Musil. Saking lamanya itu bicara aku sama. Tidak ada. Lagi cinta, kebetulan lagi cinta juga cendol. Sekali juga makan Indomie. Tidak. Ada kerjaan itu hari 2 minggu berturut-turut. Dia bilang, "Di Malino ki cerita." Bagus ki view-nya. Iya. Sambil makan anu, mie. Jadi bilang mi Kak Iwan, bilang, "Tembak mi." Oh, tembak mi besoknya. Besoknya banget. Tidak, dari hatinya dia. Iya, lama ka cerita lah. Dari hatinya dia. Kau itu, kalau na bilang orang Bugis, ulawat tau. Yang emas memang hatinya sih. Iya. Masya Allah. Tidak ji, tidak tonji. Kalau dibelah kau itu, emas, perak. Iya. Tapi memang karena itu Tuhan buka terus jalannya tuh, sampai memang tahun ini kau kuasai. Toh? Kenapa gitu? Sampai 1 tahun ke depan. Tidak. Itu mirip bukan ini kalau dia. Giliran. Giliran tuh kau patah tai di luar. Iya, dia bilang. Tidak masalah, paling patah tai memang dia paling muda. Tapi sekarang kan sudah ini ya, suami istri mi di. Iyalah. Berkat kamu. Suami istri. Tahu dia apa udah anu tuh, kayak diserangi. Jadi teman-teman begini toh. Kalau ada sesuatu yang kau mau bicarakan atau anu tentang hidupmu apa, silakan ke Iwan, nah. Iya. Iwan. Bagus sekali saran-sarannya, Kak. Dia tong, dia tong. Iya, kayak ndak salah begitu ya. Iya. Kau setang kau. Kelebihan kau sudah. Dia tong. Terus, setelah menikah, ndak langsung punya usaha, di? Tidak, Kak. Tidak. Berkonten-konten ria ji dulu. Berkonten-konten ji dulu, Kak. Pernah ki bikin podcast? Pernah nggak bikin podcast? Oh, siapa? Saya buat podcast. Awalnya toh, awal hubungan na Dia lebih tahu dari kita. Nah, na publikasikan ini. Iya. Oh. Saya yang panggil untuk moderatornya di barang, ah. Podcastnya? Podcastnya dia. Awal na tanya orang. Di, itu hari, di? Iya. Pokoknya kan bagaimana caranya ini kita bikin sesuatu kegiatan yang selalu ada Musilnya, ya, panggil lagi Musil. Iya. Pokoknya bagaimana caranya ketemu ki ini toh. Iya, iya. Pasti kan begitu laki-laki, cari ki jalan. Tapi ndak bisa memang dipungkiri dua ini toh, anak toh di Makassar toh. Aduh, malu. Untuk konten suami istri toh. Iya. Iya. Nu kalah, nu kalah juga. Bahkan sih. Kata ki timing na waktu, na rekam ji, na rekam ji, jangan kau merekam. Ada juga yang sebut. Mau kau bilang, palacci akan dilacci pada waktunya. Anjing. Weh, weh, catat gitu timing na, Ipul. Waktu ni, Pul. Durasi na, ya. Di menit keberapa? Tanya ki. Oh, begini podcast, podcast. Seru-seru anjing. Yang penting bisa di-cut tuh. Nah, kan di mana, na catat ji. Cuma memang kalau di Makassar, ndak bisa dipungkiri, Pak. Ndak bisa. Iya. Dia ada ki di tier yang pertama ini. Aduh. Sulawesi lah, Sulawesi tahu. Top of mind. Iya. Top of mind. Alhamdulillah. Itu bagaimana untuk membangun chemistry seperti itu? Kan ndak bisa dipungkiri ada kayak masalah keluarga juga, tapi harus kau profesional. Iya. Bagaimana cara menghadapi ini, Bang? Nah, contoh. Karena seprofesi toh masalahnya ini. Contoh, dia kan waktu pertama-pertama ketemu itu konten mungkin masih seolah-olah pacaran, kan tiba-tiba baru mau jadi suami istri. Iya. Kan pasti beda chemistry-nya, gimmick-gimmicknya. Bagaimana caranya dibangun itu? Apa? Bagaimana? Justru lebih bagus kalau suami istri sih, Kak. Kayak lebih gampang touching-touching gitu. Oh, iya, ya kan? Bisa, iya, iya, iya. Ndak takut ki dikomen-komen. Iya. Beda kalau pacaran toh. Iya, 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 iya. Oh, lebih mudah dirasa dibanding sebelum pacaran ki masih ada batasan-batasan untuk buat konten. Iya, iya, iya. Tapi itu pertanyaanku yang kalau misalnya, ya, ndak, kayak ada masalah misalnya, nah. Iya. Tapi harus kau di sisi lain harus kau profesional. Harus bikin konten, bagaimana? Kayak kalau di konten, anu, kayak profesional ki. Tetap. Iya, tapi kalau misalnya sudah misalnya kamera ya tuh ndak ter-record mi. Anu, seng, diam-diaman, seng. Pernah, Kak? Contoh-contoh konten apa sama masalahnya? Saya pernah, saya pernah. Ya, ya. Ini tahu, ah. Tapi ini supaya dijadikan pelajaran, karena diselesaikan ji. Iya. Betul. Yang penting jangan diposting di sosmed. Iya. Ada, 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 ada yang posting. Apa? Ada kayak posting di sosmed. Sejauh ini tidak ada sih ku tahu. Iya. Nah, ndak ada tahu, ndak ada tahu. Masa harus na tahu orang masalah-masalah? Iya. Bagus, bagus. Ndak tahu, ndak tahu ini. Tapi ndak. Bagus ini. Ndak ada, ndak tahu. Ndak ada. Bohong. Astagfirullah. Pernah ada. Pernah, kayak bertengkar ka di dalam mobil toh, Kak. Pas mau ka pergi visit, baru bertengkar ka dalam mobil, baru pas mau sampai ma di tempat visit, buka pintu, langsung kayak senyum. Nggak ada apa-apa. Oh, iya. Ya, ini. Langsung kayak bertengkar gini di mobil, pasnya sampai di lokasi, pegangan tangan, langsung. Iya, begitu. Pas pulang dari sana, bertengkar lagi lanjut. Bertengkar lagi. Jadi pikiran bilang, "Daripada begini, kembalikan saja itu uang brand toh." Nah, iya, kayak refund saja begitu. Ya, refund, refund toh. Pada bahan udah bagus. Mending dijaga namanya, toh. Karena susah itu, Bos. Susah itu memang bangun mood untuk bilang, "Ai, kurang ajar, kamera ini harus ki dua jadi dua versi itu istilahnya." Betul. Karena saya dengan Tumi itu depan kamera coba ku bahas, bertengkar terus di belakang ini. Pantas berjauhan gini kali. Sembarang aja orang. Karena bisa ninja, nah dia ini nanggap kakak. Itu andalannya dia. Rumah saya tetangga, Kak, di rumah saya tetangga. Iya. Nggak bisa pisah. Itu Abu kuanggap di kakak. Cie, kakaknya Abu, adiknya Abu, minta uang. Kakak. Nah, kesibukannya apa sekarang, San? Kesibukan sama. Kau jam 3 subuh live-live ko game sekarang. Tidak, itu positif. Positif. Selama kewajiban sebagai seorang suami terlaksana, Wan. Sunnah Nabi terus. Gitu. Kan kewajiban suami begitu, toh. Keluar mau dulu. Keluar mau, keluar mau. Suami istri ini, dah. Keluar mau dulu kau. Di luar mau ke sana. Ini, deh. Orang tua semua di sini. Tua, Mak. Makanya tua, Mak. Tua. Masa streaming game sampai jam 3? Ya, jam 3. Jam 3, Kak. Point Blank. Point Blank. Saya juga sebenarnya main game ja, cuma kan bukan streaming toh, di HP ji. Oh, alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi itu main game memang have fun ji atau hobi? Ada pikiran bilang jadi streamer mentong ini? Kalau ditakdirkan jadi streamer, ya bisa. Tetap. Kayak ji kemarin nih, tiba-tiba tuh dia jadi konten-konten, Kak. Kayak main-main ji ceritanya, ndak ada ji harapan yang kayak bisa kenal-kenal sama kita apa toh. Iya. Tapi walaupun ngefans memang ka sama kita, Kak. Ada memang niat mau kenal, ada niat mau kenal. Memang ngefans ka sama kami. Mau bisa ceritakan, Kak? Ya, ya, tahu, ceritakan dulu. Saking ngefans dulu, Kak. Ceritakan mi kapang, ndak apa-apa ji. Saking ngefans dulu sama kita, nah, Kak. Siapa ini? Siapa dulu ini? Karena empat ki di sini. Satu-satu, satu-satu. Siapa dulu? Siapa dulu? Siapa dulu? Kasih jelas. Kalau kita toh berdua di Makassar, Pak, memang kayak baru ngefans sama kita. Kalau Kak Tuming sama Abu toh, dari pesantren kayak itu rela ka rental mobil, bolos dari pesantrenku untuk nonton film ta. Apa itu? Uang Panai. Uang Panai pertama? Iya. Ya, pesantren juga? Iya, anak pesantren. Masya Allah. Bikhair, alhamdulillah. Insan ma'had. Antum insan ma'had. Alhamdulillah. Tabarakallah. Ya. Rela ka rental mobil, Kak. Sama teman-temanku untuk nonton film ta. Ku koleksi baju, baju-baju brand, iya, iya, Bajiki. Ngeri, ngeri. Thank you, thank you, thank you. Saking fansku toh, jadi pas ku sampai di Makassar, ku lihat konten-kontennya Kak Iwan apa toh. Nah, mulai ka diajak jalan-jalan ke Kak Iwan, diajak panggil-panggil toh. Kenal maka sama kita-kita semua begitu. Tidak gitu semua. Kalau Musil kapan ngefans sama kami-kami? Iya, Iwan. Itu saya nak sebut kami ini. Bagaimana dia waktu dari panggungnya? Aduh. Rice. Bukan, RCK. Kami-kami. Tapi senang, senang. Apa, Iwan? Kita sudah turun. Ya, ya, kita karaoke. Ya. Kita karaoke yang dulu itu Tuming Abu. Iya. Jadi belum ada Parecu, belum ada Parecu. Belum ada Parecu. Ya, masih Tuming Abu. Belum Parecu. Belum. Belum Parecu kita diundang di konser karaoke. Tuming Abu yang diundang. Nah, Tuming Abu ini ajak kami berdua. Ya. Toh, selesai mi menyanyi, Tuming Abu turun mi, turun ma juga. Saka turun mi kembali ki. "Terima kasih sudah mengundang kami." Wah, kau setan dunia. Karena saya lihat ndak ada yang bilang begitu. Inisiatif tahu. Iya, tahu, ah. Bagus tahu, Kak Saka. Paling susah itu, Kak, toh, disebutkan minta maaf dan berterima kasih, tahu, ah. Bagaimana, Kak? Ah, itu dia. Hal kecil tapi iya. Bikin saya senyum. Hal kecil tapi bikin saya senyum. Nah, yang bikin salut ini, Silsan ini, dia ini salah satu yang sukses, apa, konversi anunya, ketenarannya menjadi usaha, toh. Ya. Ya. Dan besar mi itu. Bagaimana tips-tipsnya itu? Tapi sebelum kita jawab, jangan bilang Iwan saya lihatin, nah, karena Iwan itu begitu. Karena Iwan kan lama mi dia lama mi, lama mi. Ya. Tapi memang Silsan juga ini kata terlibat lagi Kak Iwan. Sumpah demi Allah. Deh, ini orang. Selalu ikut campur. Kau ji memang tidak ada. Serius, Kak? Kak Iwan, datang ka itu nah, di itu hari, di mana kita lagi ketemu? Di Cusi. Ketemu kayak. Belum pi ada ini, belum pi ada ini Silsan. Ada memang mi Cusi. Ada memang mi Cusi. Kak Iwan, mau ka buka usaha kosmetik, kayak di bidang-bidang retail begitu. Bagaimana tanggapan ta? Pokoknya Kak Iwan semua kasih ka arahan. Penasehat ya? Ya, begitu-begitu. Penasehat keluarga. Serius ka. Lillahi ta'ala ini ka, ndak bohong ka. Akui lalu mi Kak Iwan. Bahkan dia sudah menggeluti dunia kecantikan. Kenapa bisa tahu? Tidak, sharing is caring ini. Pentingnya kita ngobrol, berimpact positif ke teman. Perasaan saya pernah di-endorse sama Citra Kosmetik. Kenapa kau lebih paham? Oh, ini Silsan ini apa nih? Toko kosmetik, apakah ada brand dalam situ juga, San? Iya, kayak di bidang retail toh, Kak, kayak semua fashion, kayak brand-brand kosmetik kami tampung begitu. Oke. Jadi kan kayak ada biasa pengusaha-pengusaha kosmetik yang buat brand sendiri. Oh, iya, iya. Tapi karena maraknya biasa itu skincare-skincare Merkuri begitu, jadi mending retail deh. Oke, main aman deh. Iya, main aman saja. Alamatnya di mana, San? Di Jalan Andi Pangeran Pettarani 2. Oke. Tapi produk Silsannya ada mi? Ada. Apa? Hijab. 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 Pernah ada parfum, tapi sering ditangkap polisi. Apa itu? Iya, maksudnya itu, maksudnya dia diproses mungkin ada. Ya. Mau orang memulai usaha, tapi prosedur-prosedur hukum yang mau dilalui belum ditahu. Apalagi kayak kami ini kan belum pi terlalu paham gitu. Ya, ndak paham. Perlu memang edukasi, apa tahu daripada teman-teman terlalu jauh nanti melakukan bisnis, tapi salah kan ndak bagus. Iya. Tapi bagaimana itu? Bisnis itu ngeri. Iya, maksudnya awalnya dulu kan pasti ada harus persetujuan, diskusi dengan istri ini. Awalnya kan sama ji kemarin toh di Citra ka toh. Oh iya, Kak? Iya, sama ji. Jadi kayak memutuskan ka, Musil ini cocoknya memang kayak saya ji ini berpikir ka toh, Kak. Saya ji memang buat plan bisnis ini yang kayak mending kosmetik deh, karena barang cewek. Lebih bagus sih target pasar cewek dibanding target pasar laki-laki. Karena cewek kadang beli, Bang. Cewek kan kalau beli barang tuh pasti karena lucu, meskipun ndak butuh. Jadi kayak lebih gampang ki dapat pembeli dari situ. Kalau cowok kan mereka kayak perhitungan biasa ya, kayak na butuhkan pi baru na beli. Make sense, make sense, make sense. Make sense, ya, relate sih, relate. Make sense, iya, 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 iya. Kan kadang kita kayak baju ta ini terus mau dipakai deh. Cewek, ya, begitu, Kak. Simpel ji lah kalau laki-laki. Nah, sebelumnya jadi tuh kayak toko sekarang ka toh. Dulu kayak jual-jual di TikTok ji ki, yang kayak keranjang-keranjang kuning begitu, mulai dari hijab, parfum, apa. Live-live. Live-live. Jadi banyak mi permintaan customer bilang, "Ekspansi mi ke ruko." Oke. Iya. Ndak langsung juga tahu, Mas. Pelan-pelan, tetap dari pelan-pelan, proses, proses. Dari yang pertama di-endorse, sekarang meng-endorse nih. Iya. Iya. Ngerinya. Ngeri, ngeri. Jadi kayak, "Di mana ki ini bisa pinjam uang bangun ruko?" Jaminkan mi dulu tanahnya pacea deh. Cair 350 juta. Ada begituan, ada begituan. Ih, ada dong. Ada dong. Pasti untuk modal. Proses tahu, anak. Proses. Kau iya, kira-kira apa nomor kasih pilih? Kalau mau kepercayaan mami, kalau mau pegang kepercayaan. Agak susah, agak susah sekarang itu. Dengan kondisi negara begini agak susah. Kalau kepercayaan saja. Agak susah. Karena beberapa teman-teman dikasih kepercayaan ini panragi. Agak susah, teman, nah. Sorry, sorry. Tapi Maliki mana, Maliki? Di rumah. Kenapa ndak kau bawa? Harusnya kau bawa. Visit ki tadi. Capek ki kodong. Visit ki. Dia sudah kerja. Kerja mi. Kerja mi. Hati-hati ko, hati-hati ko, di depan. Masa kerja mi? Nah, kalian nanang ini kau. Bukan kerja. Nanang itu adekna. Nanang itu adekna. Nanang itu adekna. Masa Maliki kerja mi? Nanang masih minta jadi bayar ke hutan. Adik kandungnya sakit tuh, Nana. Maliki ya, Maliki ada endorse, Nana. Ada endorse. Jadi berapa tahun mi berjalan ini? Apa, Kak? Silsan Group. 2 tahun. 2 tahun. Apa-apa di dalam itu, Silsan Group? Kayak banyak sih dulu awalnya, tapi makin ke sini makin jatuh satu-satu karena kayak susah survive begitu. Oh, iya, tapi kan ini maksudnya nanti dipilih, oh, ini jangan mi, yang ini mau. Iya, kayak sudah dilalui, toh. Iya. Kayak contoh ini kurang nih, diganti seng, apa nanti gantinya begitu. Selalu ja, apa, berinovasi lah. Tapi ada mi di fase, maksudnya dari segi income lebih banyak dari usaha daripada yang di sosmed? Belum sih, Kak. Belum. Lebih banyak sosmed sih, Kak. Lebih banyak sosmed. Masih di sosmed, ya? Sosmed, ya. Tapi setidaknya ada mi kuda-kuda ini nanti. Iya. Dan kan baku tarik di backingan toh. Tapi kan ndak ditahu ki, kira-kira nanti pilihannya ketika besar mi usaha toh, mau ditinggalkan ki sosmed lah, lebih besar mi penghasilan usaha. Iya. Dan bisa ka pastikan tanpa sosmed ndak bisa sebesar ini Silsan sih, kurasa. Jadi ndak bakal bisa berubah. Iya, tidak akan ditinggalkan. Iya. Mungkin effortnya ji yang ndak terlalu kayak dulu, gitu. Santai-santai mami ki. Iya, Kak, cocok. Kayak Iwan kan menikmati hasil. Iya. Asik. Ongkang-ongkang kaki. Itu karca, masuk uang. Itu karca. Freedom. Karca. Ada endorse, tidak ada endorse, ndak urus. Iya. Ndak urus itu kan. Tapi memang tahu. Memang tahu, memang tahu. Kamu lihat dari luarnya doang. Kamu ndak lihat hati aku. Kodong, kodong. Kenapa? Kenapa cerita? Kenapa? Sebentar pi tawwa. Sebentar pi tawwa baru mau cerita. Kira kita anggap teman semua, kau mau cerita. Kenapa? Ternyata ada di hati. Ternyata ada di hatinya, teman-teman. Kau lihat itu, selama ini dia, beh, di depan. Pecah ko, Kak Iwan? Pecah kongsi ko. Shit, tidak setang. Nah, jadi ini hubunganmu sudah berapa lama ini? Hubungan pacaran atau apa? Hah? Hubungan dengan pacaran atau setelah menikah? Setelah menikah. Kalau setelah menikah 2 tahunan. Oh, 2 tahun ini. Pacaran 2 tahun juga. Ya, begituan lah. Nah, pacaran 8 bulan. Oh ya, 8 bulan ya pacaran. Bertemannya 2 tahun. Cepat itu, di, berarti di hubungan, di. Karena ndak perlu mi, maksudnya ndak perlu mi pengenalan lama-lama, karena kan lama-lama ki berteman toh, dia tahu sifatnya. Umur berapa menikah? Saya? 23 saya. Saya 22. Oh, lebih tua. Beda setahun. Beda setahun ka sama Mas. Iya. Tapi yang namanya kepala keluarga harus tetap dia, walaupun kalau umur lah. Tidak, ndak bakal. Masa mau kupegang leherku? Siapa? Iya, di rumah pi pantang. Mau batas-batasi ka. Tapi seru itu menikah sama teman. Seru sih. Ndak seru kalau na tahu semua mantan ta. Oh, saya tahu semua mantannya, kan saya 2 tahun berteman. Tiga kali dia ganti pacar tuh, saya tahu semua pacarnya. Karena berteman. Jadi kadang kalau bertengkar ada baseng, deh pernah ke sini sama mantannya. Kau yang tidak bisa kasih menikah. Jadi kubalikin lagi ka, ih, tahu anak pernah dibonceng Kak Alex sama cowoknya. Tapi kan itu bagian dari proses perjalanan menuju pendewasaan. Iya. By the way, Alex ini apa? Ndak mengerti ka. KLX. KLX. Iya. Kan itu kayak motor-motor cross itu toh. Maka ada anak cewek mau dibonceng motor. Eh, jangan di sini. Oke, oke. Cut nanti itu, Kak. Apa kan bilang? KLX. Oh. Dibonceng-bonceng KLX. Oh, berarti biasa kalau bertengkar kan toh. Berarti kita Iya. Banyak anak kecil juga fans. Banyak pikiran. Banyak pikiran. Oh, banyak pikirannya. Oh, iya. Banyak pikiranmu, weh. Kesehatan, weh. Datang begini jadi bukan. Iya. Tidak. Lobet ki. Pusing. Hah? Lobet. Kau sayang bareng-bareng tidak. Bagaimana memang kau mau menikah? Saya kah? Kau. Saya ternyata. Iya. Dia, karena itu mungkin itu perempuan yang kau mau nikahi, tidak terima lagi masa lalu karena mantan-mantanmu kan. Dah. So. Tips tahu, ah? Iya. Tips dulu, eh. Tips. Apa itu? Tips apa? Tips apa, Kak? Tips mulut kau. Menikah dengan cepat. Bagaimana itu? Usaha ko, Dek. Uang, uang, uang. Oh iya, oke, cukup. Sudah cukup tipsnya. Iya, itu ji. Nah, Iksan tahu ndak ji dulu? Apa? Dalam keadaan bagaimana kondisi ekonomi dulu waktu menikah? Alhamdulillah kan orang tua ada. Ada ji. Kayak ada tonji uangku, nah. Kayak maksudku ada tonji uangku berpartisipasi lah. Iya, ada tonji. Tidak seperti keluargamu. Keluargamu. No, no, no. Kayak contoh toh, Kak, mungkin kayak uang panas. Andalnya itu, andalnya itu begitu. Tidak, Kak. Orang tua juga bantu. Kayak lebih ada ji lah juga saya partisipasiku, kayak mungkin uang panainya Musil, saya yang panaiki, orang tuaku bantu sapi-sapinya. Oh. Kayak kerja sama. Ya, begitu. Jangko pernah menyesal terlahir miskin? Itu dulu kukira saya nak kebalikan lagi tuh, lagi tuh. Jangko pernah sesali kau terlahir miskin, karena itu takdir. Yang harus kau sesali ketika kau mati, kau masih miskin. Asik. Bagaimana, bagaimana? Bagaimana? Iya. Dengar dulu soundnya, soundnya. I see the faded rain. Ada soundnya ini? Ada, ada. Ada, ada soundnya ini. Ada, ada soundnya. Tapi yang mana ya itu? Tapi menurutku, nah, kenapa bisa Iksan dan Musil sebesar ini? Iya. Karena memang dia membawa dirinya ke mana, ke orang-orang itu memang sebagus itu ki. Iya. Dia bawa dirinya toh. Beda Iksan bergaul gitu, Iksan bergaul gitu. Nah, tahu gimana posisikan dirinya itu yang kenapa anak-anak bisa se-welcome itu sama dia, sebagus itu jalannya, karena memang. Oh, ada memang yang ndak pandai bergaul, Kakak, orang? Kayak ndak pandai membawa diri sih. Ada dong, ada. Ada. Ada, ada. Ada, ada, ada. Banyak, banyak. Bukan ndak pandai sebenarnya, lebih ndak tahu diri. Siapa itu? Contoh kecil, nah. Iksan salah satu, Iksan yang bisa bawa ki anak-anak stand up pergi nikahan ke Barru. Iya. Padahal anak-anak stand up ini kalau ditau, itu juga, Kak. Bangun jam berapa, ini harus bangun pagi semua. Di sini bilang, "Oh, baik ini, na bangun hubungan emosional orang, toh." Kadang di Makassar saja banyak orang ndak datang, nah ini di Barru. Iya. Luar biasa, pertangkeng itu, Dek. Sama ji. Iya, siap, siap. Kanda Karca, Kanda Karca. Siap, Kanda. Siap, Karca. Terbawa mi di suasana Kanda Karca mi. Terbawa mi. Memang. Tapi sekadar informasi, kalau dalam podcast ndak berlaku. Oh, ndak berlaku, deh. Iya. Karena memang kita sepakati bahwa ini empat monster. Monster. Kuakui itu, Kak. Monster. Iyalah, jelas itu. Yang lain itu. Sorry ya, sorry, sorry, saya yang lain ndak saya hitung ji. Saya saja, saya tidak bisa pungkiri, Kak. Saya bertanya di Kak Iwan. Kutanya Kak Iwan, "Lucu ji ini konten, Kak. Bagaimana caranya supaya lucu, Kak?" Iya. Kutanya, bilang, "Tabe, Kak Iwan, carikan dulu tukang skrip begitu ya, yang bisa menulis lucu toh." Kenapa selalu ku ke Iwan, bisa ndak pernah ke Saka? Iya. Nah, Saka juga karena saya banyak waktuku sama dia. Iya. Karena Saka sibuk ki kah? Ya, sibuk ki, Kak. Sibuk, sibuk. Sibuk sekali. Kadang kalau mau ki ajak bicara, main game ji. Begitu. Oke, kita ke Musil dulu. Musil, ini. Apa? Apa? Iya. Saka, bertanya Saka. Musil. Bertanya. Apa yang Musil paling syukuri mendapatkan seorang Iksan Simukarata? Nah. Karena orang tuanya kaya. Apa ya? Serius atau bercanda? Pesan ini. Pesan. Tidak ada orang yang tidak senang. Ada alasan lain, alasan lain. Oh. Karena dia support semua aktivitasku. Dia ndak patriarki yang kayak nalarang ka ke mana-mana toh, kayak saya masih bisa jadi gadis. Oh, iya, iya. Saya lambat pulang, dia suka. Bahkan saya pergi nongkrong sampai jam 12, dia bilang, "Kalau bisa belum pulang, ndak usah dulu. Saya ndak mau diganggu main game." Ya, begitu. Beda ji karena dari Kopatrio ji. Iya. Patriarki, beda ini. Patriarki. Beda itu. Patriarki. Patriarki. Marah ya, marah ya. Juara mana ini, kucing lagi, Pak. Patriarki. Iya. Kadang ada juga begitu toh, Dek. Tapi mau ja dulu. Apa? Serius itu? Bercanda. Apa yang mana? Baru kudengar nih itu, baru kudengar. Alasan yang pertama. Iya, itu kan di podcast. Tambah seru. Seru-seruan aja. Kalau ini, kalau Iksan. Apa, Kak? Ke Musil. Kenapa ya? Yang tadi kayak Iya, apa yang Iksan paling syukuri? Bisa mendapatkan Iya, seorang Musil. Silda. Sebenarnya ada plus minusnya sih, Kak. Ada. Plus aja. Plus aja. Plusnya dibahas. Kalau minusnya nanti ko bertengkar. Iya. Kita plus, plus. Yang plusnya itu kayak sama-sama kerja, saling membantu perekonomian lah. Oke. Ya. Walaupun lebih tinggi penghasilannya dibanding saya. No, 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 ndak ada bicara penghasilan. Ya, no, no. Uang bersama, uang bersama. Ya. Ya. Dan yang bikin salut, sudah banyak orang ada rezekinya melalui kalian, toh. Ya. Maksudnya kayak orang kerja. Ya. Ya. Di situ yang di anu, apa lagi, di Silsan berapa pegawainya? Di Silsan 15. Masya Allah. Itu mi toh. Beda dengan tim sosmed. Beda lagi tim sosmed. Beda toh. UMR toh, UMR. UMR, UMR. 3,5. 3,5. Kali 15. Tidak usah di-breakdown begini. Tidak usah di anu, itu kan gajinya orang. Tapi baku dapat, baku dapat. 15. Memang rezekinya tahu, eh. Kalau kau, Iwan, di perusahaanmu berapa sekarang? Asik. Jangan mau kuhitung yang anu, iya, iya, jangan mau. Gurita, gurita bisnis. Gurita bisnis ini. Hei. Lebih kayak bisnis gurita. Jual-jual gurita kok. Bisnis gurita. Iya. Ih, saya untung berhenti mi sumber plastik, cuma masih ada ya, ku kalah kaya. Untung. Oh, putus mi, selesai mi kah? Selesai. Selesai mi sumber plastik. Iya. Ah, nyesel lah sumber. Tapi apa goals ini yang mau dicapai? Yang mau dikejar? Masih ada kira-kira target, maksudnya dari keluarga sama mungkin usaha? Kalau saya goalsku ya kayak mau ka punya ruko pribadi. Itu mami sih ku cari. Itu deh. Karena kuliah apa yang nu anu ada semua mi nah menurutku. Ya, mau buka cabang juga sih, ya, di daerah. Di daerah. Daerah-daerah ya, ya tahu, ah. Di kampung halaman toh? Ya. Iya. Di situ harus. Nah, ada toko na besar di Barru nih. Iya. Bukan tokoku, tokonya orang tua. Orang tua. Iya kan akan turun ji nanti. Beda. Ah, tidak, Kak. Beda. Beda. Orang kaya ini di Barru. Rumahnya tuh warna emas. Terus kau cek warna emas. Mas, mana Mas? Iya. Ini giginya. Potong itu. Sudah pernah kau gigi na cabut. Potong itu dah. Tidak mau ini bilang. Atau jangan kau potong. Kasih mami bip. Lebih baik Iksan asal ngejob ka di baru, ndak ada ji kepentingan ko ngejob ka baru, pasti dia makkabari. Na tahu ki kalau ngejob baru. Kacik singgah ki, itu hari singgah ki. Ada semua itu jenis makanan di rumah, ada. Ada juga. Yang pernah ku makan. Betul. Anak-anak stand up ngejob di baru, na sediakan semua itu kayak acara itu. Dan orang tuanya juga dia ini tahu, na memang baik memang. Iya. Serius kan? Kanda-kanda laki ndak Memang didikan dari orang tua juga toh. Iya. Kalau pergi merantau na, hambal ko sama orang toh. Iya. Begitu. Itu tong. Begitu memang orang baru semua. Iya, lah. Betul. Begitu tu orang baru, lewat ko ajak sama. Dek, sisa Kak Tuming mami sama Abu ndak pernah ke rumah, di. Iya. Boleh nanti. Ndak pernah berkabar bela kalau lewat-lewat ki. Mana cara? Saya masih di anu, Maros muntah. Mabot sini ke saya. Musil Soppeng Barru. Iya, Barru Soppeng. Oh iya, bagus dapat feng shui-nya. Feng shui-nya apa kalau boleh tahu? Apa itu? Iya, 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 iya. Coba ini, ini, ini. Kasih begini, kasih begini dulu. Iya, iya. Barru dengan Soppeng. Ya, segitu dulu. Koordinat. Nah. Oh iya, aman ji. Aman ji. Aman sekali ji itu. Saya beng Gowa dengan Manado. Manado sekarang. Iya, Manado, Manado sih. Manado. Iya, Manado. Kita bilang Saka ada dipelihara Saka sekarang. Masa? Aneh-aneh. Aneh kau, Iwan, sumpah, Kak. Aneh-aneh. Aneh sekali. Pantas agak mulus mau kuliah. Terlalu jauh kau, Iwan. Serius kau, Iwan, terlalu jauh. Maksudnya dia dilarang di sama dia. Ada pelihara. Sembarang. Selamat, nah. Kau kan jenis anjing pelacak. GR lo. Kalau ada cewek pelihara tuh, GR. Kau kan penjaga gudang. Kau kan gudang kosong di Kima. Aduh, mau ku ketawa. GR dah kau. Kau kan anjing pelacak. Apa maksudmu kan? Ada cewek pelihara ko? Aneh-aneh. Muka lu tuh kayak pantat. Astagfirullah, banyak. Oke, balik lagi ke Barusan ku lagi datang ketawa-ketawa begini. Iya, aman ji. Biasa sekali ji, kalau Happy datang mau. Dikasih, aman ji. Sampai finish. Sampai finish ya, nah, ini. Sorry, kita kembali lagi, nah. Iksan alumni UMI. Ya, UMI. Musil? PNUP. PNUP. Boleh. Ya, ya, ya. Nyambung, nyambung. Nyambung ji. Kenapa? Ada apa? Dari segi feng shui ini. Iya. Oh, cocok-cocokkan. Iya. Oke. Ekonom. Ekonom. Yes. Apa? Bisnis. Itu apa? Itu. Itu. Begini tuh. Karena kita percaya ko. Ekonomi dan bisnis. Baku dapat gitu. Padahal ndak tahu gini, tahu langsung. Ko paham soal hitungan matematika, dia paham soal bagaimana strategi bisnis segala macam. Baku dapat mi. Iya, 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 iya. Apa kau? Kau apa? Ya. Itu campuran. Daerah. Calonmu? Ini kata nomor dudi ya, Isa. Ndak ada. Kalau sebut, lari ikan-ikanmu. Iya. Ndak ada, ndak ada masalahnya. Single. Single, I'm single. Lagi menikmati single era. Single era. Kedok, kedok, beng, kedok. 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 Sastra kedokteran gigi bagus. Kau dapat kedokteran gigi. Because. Please. Please. Oh, iya, aman. Aman. Tabrak, bro. Iya, tabrak. Kita ke bintang tamu. Mau coba menikah temanmu atau tidak? Mau. Puji. Yang ku cari lagi. Giginya kinclong. Bagus. Diken lagi. Diken lagi. Tips anu dulu, tahu, iya, tahu, tips langgeng. Bukan, ini saya mau kutanyakan tips bertahan ki di sosial media, karena di saat ada yang baru, ada yang baru. Kau ini kulihat menurutku cukup konsisten ki. Ya. Ada yang masih ada namanya. Tiba-tiba yang muncul yang baru. Iya. Banyak ini selalu yang baru, banyak selalu baru. Cara menjaga. Ini tips buat penonton toh, bukan untuk kita-kita toh. Iya, buat kalian sudah pro ya. Seharusnya kan saya belajar sama kita-kita. Beda-beda caranya orang itu biasa kasih untuk jagai dirinya tetap kayak begini, motivasinya toh. Berarti ndak boleh ki kendor begini karena ada usaha mungkin. Kira-kira kalau dari Iksan sama Musil bagaimana? Konsisten upload konten. Kayak kalau setiap hari, kalau saya sehari minimal satu. Oh, jadi setiap hari ada. Iya. Oke. Terus ikut tren sih. Cuma kayak Kan biasa kayak dikemas konten ta, misalnya tren ini tapi dikemas sesuai ciri khas ta. Ya, begitu. Oke, kayak apa lagi seng tren di FYP ya? Ya. FYP ini FYP kan? Iya. Iya. Siap, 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 salah. FYP, ya. Siap, salah kan? FYP, oke. Di aplikasi TokTok. Iya. TokTok. Nggak bisa disebut. Oh, aplikasi TokTok. Ada ji linknya di toko orange. Iya. Ada ji. Jangan sebut brand di sini. Iya. Nggak bisa. Sama apa lagi? Oh, beradaptasi di apa yang viral, apa yang ini. Iya. Oke. Tapi brainstormingnya berarti? Kan saya sama Musil beda editor. Oh, jadi kan masing-masing tahu. Contoh kalau misalnya saya na endorse orang toh, kayak saya lebih ke soft selling kontenku, Musil lebih ke hard selling begitu. Kayak vlog-vlog lah. Ya, ya, ya. Jadi kayak kalau misalnya kontenku, saya brainstorming ke script writerku begitu. Iya. Oke. Kalau saya mengalir ji sih karena daily life ji. Iya, daily life ji, keseharian ji. Simple lah ya. Iya, ndak memerlukan ji memang ide yang bagaimana. Iya. Oke. Editornya ji memang yang anu toh, jahit-jahit. Lebih main ke teks sama sound effect. Begitu. Begitu. Oke, oke. Tapi kebanyakan brand yang request ada ki berdua atau ndak ji? Lebih banyak sekarang Musil sih. Oke. Iya. Kayak ada memang kayak contoh di bulan ini, lebih banyak yang berdua. Kadang seng di bulan depan banyak seng saya, Musil lagi banyak seng dia begitu. Oh, ganti-gantian. Ya. Kalau dari segi fans itu, kenapa itu? Iya. Ndak semua ku tahu bela. Tapi ada itu ku tahu ji. Ternyata. Ndak semua ku tahu. Ndak banyak ji ilmunya. Ada ji. Kukira biar begitu bisa tahu itu perkara itu. Oke, berarti konsisten tetap di konsisten kuncinya, ya, pastinya, iya. Pegal rahangku. Apa lagi, Saka? Itu setelah kau bikin betulan. Apa lagi? Iya. Anu udah sembarangnya. Bahkan si Maliki juga ada mi anunya, di. Ada TikToknya aku buatkan, Kak, iya. Tapi dia ndak pakai rate card, ndak pakai rate card, takutnya kayak ikut di kita ji. Kayak kan nanti kayak eksploitasi anak begitu ya. Iya. Begitu. Dan pasti ada itu yang komen-komen begitu. Pasti ada, Kak. Ndak bisa dipungkiri. Nah, mengenai komen-komen negatif ini, ada yang paling anu, yang paling apa, di, bikin down? Musil. Lebih ke yang mana ya? Lebih ke kalau bahas ekonomi sih, Kak. Karena kan saya sama Iksan tuh beda kondisi ya, kayak begitu, Kak. Padahal dia ndak tahu kalau saya sama Musil itu memang setelah aku menikah pure dari nol. Ya, kau berdua ini memang yang bangun. Iya. Kan ada orang biasa berpikir, "Deh, Musil bisa begitu karena uangnya mertuanya." Uangnya mertuanya, deh. Begitu. Bisa ka jamin kalau nonton orang tuaku tidak ada. Iya, tahu. Bahkan setelah menikah kita kayak numpang di rumah teman, numpang di rumah temanku. Tinggal di rumah mertua. Ada kayak sahabatku dulu, Kak, toh, di kampus, kayak, "Daripada ngekos ko, Dok, mending tinggal di rumahku. Ndak ada juga yang ngurus, saya yang renov rumahnya apa." Setahun ya tinggal di rumah orang ya? Kalau saya 3 tahun, Mak. Jadi pas setelah menikah, wajib Musil sih tinggal di rumahnya nuko. Sambil nabung lagi beli rumah. Sambil nabung, Mak, beli rumah. Nah, di situ lagi ada pertimbangan, Kak. Apakah usaha dulu atau rumah? Dan posisinya situ Musil lagi hamil, jadi kayak, dah. Tiba-tiba datang, toh, yang seperti ini, bagaimana caranya menyelesaikan? Walaupun sebenarnya mungkin bisa ji telepon orang tua, tapi kan ada gengsi juga. Saya kayak prinsipku toh, Kak, selagi masih bisa, Kak, mending di orang ka dulu pinjam deh dibanding orang tuaku. Betul. Saya juga begini prinsip. Saya begitu. Serius, iya. Satu sekali nih, saya temanku. Kayak memang tidak ada sekali pi orang, baru ka ke dia. Dan itu kartuku ndak pernah pi kupake. Oke. Tapi amit-amit. Ya, amit-amit tidak. Iya. Bisa saya minta kartu itu? Ada hubungan kan. Habis kita boleh saya. Ini jangan cocok pakai kartunya. Tidak, banyak orang biasa berpikir begitu, Kak. Jadi kayak saya, kayak orang berpikir Musil yang beruntung dapat, Kak, padahal saya yang beruntung dapatkan dia. Bukan. Asik. Kalian saling beruntung. Iya. Iya. Keberuntungan berada di kalian. Iya. Ya, betul. Itu biasa hater komennya. Iyalah, keberuntungan di kalian. Tapi maksudku saya, kenapa itu, di, sampai segitunya orang anu, kadang. Ya, netizen. Bagaimana kan netizen? Kalau sudah minum Mejon, begitu mi. Oh, Jen, John. John, di John, di John, Jen, John. Ini kita John. Main derima. Jen, John. Netizen. Begitu, Kak. Kalau proyek film? Nah, itu salah satu goals juga. Oh, cocok, orang yang tepat mungkin ngobrol. Iya, itu bisa bilang, siapa tahu bisa pansos-pansos di Parecu toh, bisa casting-casting nanti. Kenapa anak-anak mau undang ki ini berdua? Karena, ih, na bilang yang anu toh, anak-anak bilang, "Wih, kencang itu sekarang Iksan Musil. Kita harus pansos di dia ini." Ay, tidak. Serius, Kak, serius, Kak. Kita yang mau pansos, Kak. Padahal kita yang mau pansos. Kalau bisa minta tolong sekali nih, film dulu, tapi langsung XXI nah. Iya. Serius, Kak? Oh, maksudnya ada massa juga ini dari ini toh, pengikutnya. Oh, iya, iya. Nanti kita ini, kita mau bikin film. Apa judulnya tuh? Yang itu yang dibikin. Oh, iya, nah. Nanti. Iya. Kami main lah. Kasih main semua ji anak-anak. Tapi XXI gitu? Apa? XXI gitu? XXI lah. XXI. Setan. Iya. Tidak, di mana pun tayang, itu tetap Iya, main-main. Ada pride, ada pride. Iya. Saya tujuanku kenapa ka main film, ka supaya nanti na lihat ki Maligi kalau besar ki, deh, bapakku artis dulu. Oh, oke. Gitu ji. Iya, iya, iya. Anu, apa, legacy, iya, legacy, begitu ji, Kak. Legacy, ya. Lagi-lagi legacy. Iya, iya. Iya, iya. Ada karya na lihat lah, toh. Iya. Tapi ini Maliki ngeh mi tidak bilang bapak mamanya ini Belum lah. Influencer besar ini. Tidak, besar. Tidak pi, Kak. Ndak pi. Tapi kalau lihat kamera, refleks. Iya. Refleks toh. Karena pasti kalau misalnya dibawa-bawa ke mana-mana toh, Maliki, kenapa ini bisa tiba-tiba kena kenal orang? Terakhir endorse Maliki oli. Apa? Knalpot. Knalpot. Kenapa bogar? Ulah ojek. Endorse Maliki. Apa sih yang itu? Traktor. Stroller racing. Berarti itu goalsnya di film salah satunya. Film. Iya. Ekspansi. Iya, ekspansi. Cabang. Cabang. Iya. Semoga tahun depan toh. Amin, amin. Semoga, semoga. Amin. Dipercepat, dipercepat semua. Amin. Ini yang datang ini siapa ini, Michelle? Iya. Fansnya Kanda Kaca. Fans ta? Ndak perlu, ndak perlu kau tanya juga, Kak. Ndak masuk di layar. Tidak, Kak. Tidak, satu, ini mi yang editornya. Oh, iya. Oh, apa, itu. Adminku sama editornya Musil. Apa? Tim sama editornya Musil. Oh, ada di. Iya, kalau biasa sepi job ka, dia kusuruh jemput bola. Iya. Oh, banyak pukul bola, ya? Iya. Marketing. Iya. Marketing, tong. CapCut yang berapa bulan kita? Kenapa aku tanya sampai dapurnya orang? Iya. Aduh. Berapa tadi mau jemput bola? 10, di? ACC semua? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya, iya, iya. Jadi ndak pernah ji landana sama sekali lah tuh. Ada, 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 ada. Ada, ada. Oh iya, ada, ada juga. Ada, ada ji, alhamdulillah. Ada, ada juga. Ngeri. Sekarang. Yang toko roti kau, cair mi kau. Kita iya. Kau tunggu-tunggu. Kita memang mau jadi bikinkan konten. Iya, iya. Saya juga. Kak, izin merokok, nah, Kak? Iya, boleh, boleh, boleh. Sama anu tahu musim ya. Biasa naisap tiba-tiba. Apa ini? Liquid. Oh, liquid. Bagus tong anu. Saya mau, Kak. Bisa, Kak, isap vapor, mau sekali ka coba ini rasanya. Bisa, bisa. Ini rasa apa ini? Ada boneka monyet. Kulihat ki kau bergerak. Kulihat kita bergerak, tapi bikin-bikin. Kayak ndak asing rambutnya, di. Iya, kayak boneka monyet. Nggak tahu, ini depan tuh mulai bergerak. Bergerak. Jadi kita ini bercanda-bercanda begini karena kita sudah dekat, sudah akrab. Mau ka minum kopi, tapi apa, di? Mau ka kopi deh. Dia kasih masuk toh. Oh, mau ka kopi. Ada mungkin hal yang paling sedih untuk pada saat bangun usaha atau pada saat sudah menikah. Pasti ada momen-momen direndahkan, toh? Ini Musil. Iya. Ini tadi. Ndak pernah direndahkan dia. Saya ji. Iya, yang maksudnya hidupmu, bro. Yang Astagfirullah. Iya. Serius, Kak, enak hidup. Baik saya sama semua orang, insya Allah orang juga baik sama kita semua. Jangan punya musuh ya, katanya. Saya tuh prinsipku tuh, Kak, ndak mau ka punya musuh. Kalaupun saya, dia yang salah, tetap saya mau minta maaf sama dia, begitu ji. Kayak susah ja tidur kalau deh si Baji masih sama ini. Malas ja begitu. Iya. Tapi hal yang paling sedih. Kuat lah. Iya. Kuat. Kau bisa lakukan. Tapi apa kau bilang apa? Iya. Era kau apa? Masih perlu. Mau lagi meja ya, mau meja, meja ya. Iya, kuat ini. Biasa ndak anu, kau sedih, ndak ini. Iya, sedih, sedih. Ndak apa-apa ji. Musil. Iya, hal paling sedih kira-kira, ya. Selama perjalanan ini. Apa kayak ini, siapa kayak ini? Entah itu di netizen atau orang-orang sekitar yang Itu ji netizen yang kayak mungkin karena, apa di, saya latar belakang keluarga aku beda sama suamiku, jadi kayak saya kayak direndahkan begitu ya, kayak, Tapi sorry, sorry, kayak ini Kak Musil nah. Tapi dulu konten-kontennya itu memang diperlihatkan yang latar belakang keluarga ta, sehingga orang ngeh bilang. Lebih ke orang-orang yang kenal ka dekat, maksudnya kayak teman-teman sekolahku, mereka yang kayak komen-komen begitu. Kayak tetangga-tetangga atau yang mungkin pakai akun fake ya. Karena saya selama ngonten itu ndak pernah, saya dari SMA itu ndak tinggal di rumah, kayak SMA itu tinggal ka di rumahnya tanteku, terus kuliah juga ngekos, ndak pernah ka kayak ngonten di rumah juga karena jarang ka di rumah. Tapi deh. Begitu. Kuatnya. Bangun anu ko. Jadi tidak kuat lah maksudku. Dah, jangan kau kasih nangis, kan? Edede. Peri matanya, peri matanya. Edede. Kena ki asap vape. Nah, itu juga, itu Musil, Pak. Itu juga alasanku suka, dia bilang, "Kak, ini anak-anak ndak ada gengsinya apa, kerja keras juga." Pokoknya kan biasa dorang banyak gengsinya begitu ya. Iya, betul. Nah, ini misalnya kusukakan dari Musil. Nah, dia akan buktikan semua itu, dia buktikan, alhamdulillah. Itu berkat kerja kerasmu itu kau. Nah, setelah menikah, ih. Asik, asik. Bergengsi mi. Hah? Iya, Kak. Maksudnya beda mi, ndak sederhana itu mi. Kayak, kan dulu suka sederhana kayak. Iya. Kayak tas Shopee ji na pake, tas Shopee, beng, Shopee ji na pake. Toko oren, toko oren. Astagfirullah. Cut, cut itu. Toko oren, tas toko oren, baju-baju toko oren gitu. Iya. Ini sekarang saya beli ka tas nah, saya beli ka ini nah. Nggak masalah menurutku, nggak masalah. Kan itu secara branding tahu untuk kerjaan. Iya, iya. Self reward juga sih. Iya, self. Iya, dalam 1 bulan 30 tas juga na beli. Dan selagi kurasa menurutku kalau selagi bisa ji ada ji, ngapain mau disimpan? Iya, betul, tidak, toh? Betul. Betul. Dengar itu, dengar. Iya, saya dengar, sayang. Yang penting hobinya juga suami dituruti. Iya. Kan berimbang ji sebenarnya ini. Berimbang ji kebutuhannya, aman ji lah. Ya. Ya. Tapi hal yang paling menyenangkan setelah menikah, punya usaha. Yang berawal dari teman ini, di. Iya. Sesuatu yang paling menyenangkan, kayaknya ini. Nggak mungkin lagi. Maliki lah, di. Iya, punya Maliki. Punya Maliki pertama, toh. Iya, punya Maliki. Kak, kita apa? Itu punya Maliki. Punya Maliki. Maliki, ya. Iya, lucu. Kira-kira mau ditambah, Dek? Maliki? Iya. Tambah lah. Tambah. Tambah lah, ya. Iya. Iya, tahu. Tapi beda 3 tahun lah. Beda 3 tahun. Iya, 3 tahun. Maliki berapa tahun? Sekarang? Iya. 1 tahun 8 bulan. Kalau kau, San? 22 tahun. 23 tahun, 24 tahun sekarang. Hitungan dulu. Hitung dulu, kapan bagus? Dia di umur 30 ini. Ada rumusnya. Iya, jadi pada saat dia umur segini, anaknya sekolah begini. Rumus anak kedua sama anak ketiga, nah. 24. Hitungan. Coba, kalau dia 30 tahun ini, Maliki berapa? Umur berapa? Kalau saya sekarang, iya. 24 sekarang. 24, Maliki? 1 tahun 8 tahun lah. 2 tahun lah hitungannya. Rumus anak kedua berarti? 2 per 7. Oh iya, aman ji. Aman ji. Jadi kalau kau anu, jangan kau ketawa, nah. Jangan ketawa, kan? Nggak percaya itu orang. Enak sekali mi itu, serius, enak sekali mi kalau misalnya mau kau punya adiknya Maliki di saat itu Maliki. Tutup ki mulutnu, eh. Di saat Maliki itu sudah berumur sekitar 60, itu enak kalau ada. 60. Jauh dulu, eh. Enak, boleh itu kayak punya adek. Tua sekali. Jauh dulu, eh, jauh dulu. Ada mi anakna Maliki. Tidak, ini memang saya ditanya bagaimana spontan. Iya, orang-orang anu toh yang kalau saya duduk kan spontan masih ada, spontan masih ada, tahu. Komedian, komedian. Iya. Tapi merawat anak susah tidak? Ini sedikit parenting ini. Tidak ada tutorialnya itu loh. Toh? Tidak ada manual booknya. Tidak, karena masalahnya di umur, maksudnya terbilang muda dia menikah. Betul. Iya. Ya, nggak, tidak ada, ya, betul. Dikorbankan masa muda ya ceritanya. Iya. Bagaimana toh kita ilmu parenting ta, sayang? Susah sih, karena kayak biasa kayak beda ki sama orang tua. Kayak orang tua kan punya parenting sendiri. Iya. Baru kita kan beda juga, beda zaman, beda parenting. Iya, betul. Tapi kadang orang tua tuh kayak mau mendominan kayak begitu ya, kayak nalarang ki begini, padahal ndak begitu ji. Maksudnya kita juga mau yang lain. Oke, oke. Berarti tidak dilewati ji fase baby blues. Saya sempat lewati, di. Ya, makanya ku cari, apa, kayak kan dia kerja tommi, na jaga tommi anak. Jadi, sebagai suami yang baik, saya pertimbangkan baik-baik, ku carikan penjaga supaya ndak baby blues ki. Oke. Karena ada ku dengar toh, kalau baby blues beng perempuan, na gigit beng telinganya anaknya. Macam-macam. Iya. Macam-macam. Jadi itu ku takutkan ndak main-main ini, Kak, nah. Iya. Pure ini, serius, Kak. Pernah ku, kan saya tinggal kan di rumah. Maksud di tahap bagaimana baby blues ini, Musil? Mau mi kita gigit telinganya Maliki toh? Kayak jengkel kan. Iya. Kayak begitulah mungkin, kayak ndak ada tidur, ndak ada tidur kan 2 jam sekali toh, Kak. Iya, iya. 2 jam sekali harus di, kayak menyusui, baru ganti popoknya juga habis menyusui, berak misalnya kan, begitu kalau awal-awal baru tidak ada tidur. Dan pada saat itu sudah sering ka nongkrong begitu, jadi kayak merasa ya dia yang jaga sendiri. Kayak lonely. Ya. Ya, pasti ada pikiran. Kita masih pakai popok ya, kita. Masih. Masih anakku yang nomor 3 iya, masih pakai. Masih. Anakku yang nomor 3 iya, masih. Masih anakku yang nomor 3 iya. Oke. Masih. Memang tahu komedian, komedian. Iya, tahu. Tapi memang itu parenting, ini ada BBR. Soal parenting. Iya. Maka lagi itu. Baby Al. Oh iya, Baby Al. Iya. Ada blender kayak ikan goreng. Iya, ya, sama Kakak Maliki. Gemes. Gemes. Baru keinget itu konten, sumpah. Ini babysitternya. Parenting itu. Tapi lucu kita. Lucu, lucu sekali. Ada yang di luar kasaka, lucu dah itu. Lanjut, lanjut sih. Lanjut. Siapa kamu berhenti itu konten? Apa saya ji? Oh, kira kasaka yang ndak mau deh. Tidak. Jago. Ndak bisa disentuh kepalanya. Oh. Ndak mau. Ndak mau dikasari. Tapi saya kira, bukan, saya kira ada podcastmu berdua, kenapa ndak running? Iya. Tadi kutanya ki bilang, kenapa ndak main di YouTube lagi? Iya. Lebih ke tidak ada waktu, di. Ya, pasti. Iya, tidak ada waktu. Iya. Ya, bagi waktunya itu juga, di. Iya, karena kalau siang itu pergi ma saya keluar, Kak, kerja, Kak. Iya. Jadi, iya sih. Begitu mi. Capek. Ini bilang orang, enaknya kerja, nah. Capek, nah, di hidup di dunia entertain begini, nah. Bagaimana kalau, kayak kadang Jangan lari, jangan lari. Ma dulu ambil air minum. Oh, ndak masuk, ndak masuk. Ndak masuk, ndak masuk. Tetap. Ya, tunduk. Tunduk, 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 ya. Intermezzo. Ore, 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 ore. Intermezzo beda. Ah, sorry, begini memang asliku, nah, sorry, nah. Begini memang asliku. Intermezzo. Apa lagi, Saka? Pertanyaan. Ih, tutup ki merena kentari. Balik ya. Jadi gitu. Kayaknya harusnya saya lagi sama Iksan bertanya ke kita. Boleh, boleh, ya. Boleh, boleh, boleh. Bagaimana tipsnya biar itu juga kayak konsisten ki ngonten, terus kan kita ini sudah suhu toh, kayak bisa dibilang kita ini berempat sudah jadi konten kreator, kita belum punya, sejak kita belum punya HP. Kayak, Nah, Iwan tadi kasih sebenarnya ya, apa-apa. Untuk konsisten itu ada target sebenarnya, kejar target. Jadi kayak di bulan ini saya mau segini followers deh. Kejar, bikin terus, bikin terus. Jangan cepat puas. Iya. Gitu kalau saya. Ya, itu kalau dari Tuming Abu mungkin. Setan. Setan. Tahu nak, kayak bertanya serius. Tidak, jangan misalnya kau, karena kau tiap hari upload. Iya. Tidak lagi ini ji. Kita dulu tahu legend dulu, legend. Legend. Tapi saya ini harus kau tahu betapa beruntung ki ini, San, bisa sama ini legend ini, San. Saya juga. Ya, legend, dari legend. Masih saya itu masih SMP, saya nonton mi ini beliau, ngefans ma sama beliau. Dalam artian kau bilang kami sudah tua. Bukan, saya ngefans sih dalam bila bisa. Oh, serius juga kita ngefans dulu? Iyalah, semua lah. Nah, ini nah, kejadian tadi ini. Iya. Kejadian tadi di mall ini. Jadi saya antar ini anakku, temannya ulang tahun. Oke. Toh? Iya. Kebetulan mamanya ini semua anak-anak ada ikut, istriku juga ada. Oke. Tapi saya karena ndak ada yang jaga anak di rumah, keluarga sepupunya toh, dibawa semua ke mall. Saya jagai lah di tempat mainan anak-anak situ di mall. Playground. Anak SD lewat, gerombolan cewek. Lima orang lewat. Anak SD? Anak SD, masih pakai pramuka pek. Iya. Sudah main. Ada ibu-ibu minta foto satu orang. Oke. Ndak lama deh, itu anak SD kembali ki begini, nakana, "Om, tunggu dulu, kuperhatikan ki." Tuh, tinggal sama temanna. Ada kayak kutahu ki. Biasa kuliat toh. Iya, iya, iya. Pergi berunding. Saya ndak kembali mi ini. Sekali na kembali, bawa ki kertas dan pulpen dan ribu ki. Iya. Na bilang, "Pak, kita mi ini, mana teman tuh, Om Tuming, mana Tuming?" Oh, iya, tahu ki. Saya bilang, "Masalahnya ada kondisinya ini. Mamakna semua teman anakku ada semua." Iya. Na dengar berarti. Dia berdiri semua, Pak. Terus saya bilang, "Weh, malu-maluku saya ini, kurang begini, anak SD ini." Minta ki tanda tangan. Minta ki tanda tangan, bawa ki kertas dan pulpen. Saya bilang, "Pak, ini tidak mau sebenarnya, bukan bilang tidak mau ditemani anak tuh. Di tempat umum begini ya, mi ini kasih malu-malu ki." Sampai saat ini memang masih, apa itu, anak-anak masih terasa malu di luar tuh. "Jangan begini." Tapi itu resiko. Tapi kita kasih tanda tangan. Kasih lah, karena maksudnya, karena targetnya anak-anak memang, kalau anak kecil mi kayak ini, yang dilihat itu kanda Karca anak kecil. Dia itu akan dewasa, jadi masih teringat, "Ada kanda Karca kemarin yang tertanam." Gampang mengingatin anak kecil di. Harus ki memang anu di, anak kecil target di. Target. Ini saya ingat terus ki Samsul yang dikasih naik di mobilnya tuh. Memori masa kecil itu, Pak. Memori masa kecil itu. Nah, itu juga mau saya tanyakan ka di Kabu. Contoh ini toh, kayak sekolah mi anatta ini toh, kan. Iya. Kalau misalnya anggaplah ini gurunya bertanya di anakta, bilang, "Apa pekerjaannya bapakmu?" Apa mi na bilang anakta? Tukang bikin video. Tukang bikin video. Tukang bikin video. Iyo, itu sih diantisipasi sebenarnya. Iya, simple. Tapi ya, tapi pekerjaan ini bukan ji pekerjaan bagaimana sebenarnya. Maksudku keren ji juga hitungannya toh. Justru kalau bilang kenapa bisa anak bertahan, tidak ada bisa dibikin toh. Iya. Ini mami pekerjaan, nah ini apa yang dikerja. Karena kalau dari skill, tena ji skillnya anak. Tapi pasti sering ditanya anakta begitu, bilang, "Apa kerjanya bapakmu?" Jarang ji na tahu mi toh, ndak perlu ji na tanya ini, bilang begini ada apa ya. Cuma biasa na bilang, "Panggil lagi bapakmu datang ke sekolah, Nak." Pemalasan lagi kalau datang terus bapaknya, di. Deh. Jangan. Ah, bener, Bos. Iya. Aslina. Goalsnya Parrecu ka apa? Film. Universitas, di? Sebenarnya ini goalsnya Parrecu, anu, apa? Untuk tempat hiburanta ji juga ini, tempat nongkrong toh. Nah, daripada nongkrong kosong, mending takkala berkarya deh. Podcast. Kosong-kosong berkarya deh. Capek, udah capek. Ini mi saya the real content creator. Ah, tidak ji, biasa ji. Karena kenapa kau bilang begitu? Apa? Kenapa bilang begitu? Karena monster-monster bersatu itu. Para legend. Iya. Oh iya. Iya, paling cocok itu, di. Iya. Dan itu, ini juga alasannya Parrecu ada untuk yang bertahan ki di saat adanya yang baru selalu ki. Nah, itu bagaimana caranya? Kan kita sudah lama sekali. Apalagi kan konten kreator kayak bisa dibilang ta sebentar ji kalau ada anunya. Kalau dari anak-anak mungkin lah tidak ada yang pegangan lain. Ini mami mungkin pegangan toh. Ya. Iya. Salah satunya. Jadi mau tidak mau, ini mami kendaraan toh untuk bertahan. Selalu itu, kalau saya modelanku itu melatih ego. Kalau berdua ki saja kan tinggi juga ego. Semakin banyak itu semakin besar juga ego. Jadi bagaimana caranya saya menyesuaikan waktu ini empat orang? Iya, di satu. Susah, iya. Jadi selalu ada pelajarannya. Oh, harus ki memang fokus ini. Rugi dibuang ini Parrecu kalau tidak anu, korbankan mi dulu yang ini. Ini mau lagi diambil. Begitu-begitu ji. Makanya nih, bagaimana caranya selalu, karena kan tamat masa kalau soal ego ini. Iya. Iya. Dengan teman tuh, iya. Karena pernah mi, karena kalau ada sesuatu komunikasi, karena gini lah, kayak harus begini ya. Kalau ada baku cocok, langsung dibicarakan. Tapi seru ini Parrecu menurutku, Santo, karena di saat ada kesibukan ta semua, kembali ki lagi, bikin lagi. Aku bilang kayak, adalah Santa kumpul lah. Iya. Di sini tong ki kayak lepas deh, capek ka deh. Kayak waktunya mi kayak happy-happy saja. Teman-teman seperjuangan. Iya, iya. Iya. Enggak, enggak, seru nah itu. Tapi harus ko kasih jalan YouTube nanti. Kayak bukan dibilang kayak nongkrong kosong lah. Iya. Iya, ada. Pasti kayak nongkrong kayak begini, brainstorming kayak seng bagus dibuat di Makassar. Dan enaknya itu. Pasti itu, pasti sudah jelas. Sudah. Begitu, begitu. Biar misalkan bilang begitu. Goalsnya tadi apa, Kak? Parrecu? Apa? Goalsnya? Film, Dek. Film. Dek. Dek. Amin, amin. Karena kemarin sempat mi tes web series toh. Iya. Tapi kan semua sudah main film. Mau yang satu frame. Film. Iya, yang Parrecunya langsung. Kalau satu frame itu semua dah. Deh, pecahnya itu. Pasti. Nasa minjo iya. Pasti. Itu baru. Sekarang saya tanya kayak kalian berdua, siapa yang paling monster di Makassar selain kita? Itu dulu. Asik. Tidak ada, iya. Tidak ada, iya. Tidak ada. Tidak ada. Di sini pusat lucua. Apa ya? Kuakui itu, tidak bisa dipungkiri. Dia film, kita mau buat film. Dek, Dek, temen Dek, ini sutradaranya. Sutradaranya Pak Desa. Pak Desa dia. Dia bilang sendiri diri. Dia yang sutradara. Ya, lebih ke situ. Kalaupun misalnya dia toh, anggap ki, misalnya datang di lokasi, anggap ki dia sediakan yang kursi. Oke, sutradaranya. Tapi sebenarnya anak-anak masih melihat-lihat juga, meraba-raba apa sebenarnya ini ke depannya. Peluang tuh ada. Peluang apa kayak yang sebenarnya, karena kan ya untuk saat ini kan masih sosmed itu-itu ji semua. Tapi saya menurutku, nah, ini sosial media masih sangat panjang. Masih sangat lama, jadi masih sangat panjang, iya. Ndak digantikan juga sama AI. AI? Belum bisa. Iya, ada biasa tuh kayak iklan-iklan yang pakai AI ini. Kelihatan, iya, natural. AI bisa dipakai. Justru AI itu sebagai tools toh untuk kita ini. Ya, supaya lebih gampang, memudahkan ki juga toh, iya, buat konten cocok. Tapi sekarang ada yang, apa, profesi lain, clipper, kita tahu ndak? Oh, iya. I know. Kan? Nah, kayak begini mi maksudnya tuh, kayak buat ki YouTube begini ada clipper ta. Iya. Iya. Jadi kita bayar orang. Clipper ndak dibayar ki. Jadi ada memang yang potong dia ji. Iya. Organik, jadi organik ya. Biar dapat ji massa. Jadi banyak videonya anak-anak di YouTube. Hah? Sahih. Yang punya. Iya. Bikin aku dulu. Bikin aku kenapa? Anak-anak kau bilang anu itu. Dia bilang saya itu, Bang. Ah, itu kalau malam nih. Weh, kalau malam itu, bukan ya, kuedit misalnya, kupilih-pilih. Ternyata dia ji. Siapa video anak-anak. Bukan, pesan banyak. Jadi banyak yang potong-potong gitu. Tapi bagus gitu Clipper, nah. Dia itu 1 juta view, 100.000. 100.000? 100.000. Masih ada kontaknya? Kenapa kah? Kenapa kah? Ndak mampu mako berusaha kau? Bisa lah, bisa itu. Ndak mampu mako menyerah dengan hidupmu. Mampu, bisa itu, mampu. Oke. Kau tidak andalkan yang ada di dirimu. Mampu lah. Oh, mampu jako. Oke, closing statement. Iya. Ya. Dari Silsan. Apa? Closing statement. Closing. Apa tau, tentang apa tau? Ndak terbiasa ka saya kodong ka. Apa-apa? Tentang apa? Kodong. Tentang apa yang dijalani sekarang toh. Iya. Maksudnya kan, ndak bisa dipungkiri, banyak orang yang look up ke kalian berdua ini toh. Kita mulu kayak motivasi ndak sih, kayak Ya, bisa, kalau ada motivasi mungkin. Kita mulu sayang, supaya bisa ka mengikuti. Intinya memberikan aura positif ke penonton Pareces yang ada di rumah. Iya. Pareces. Ya, Pareces. Semacam take away. Ah, iya, iya, tahu. Yang bisa dapat pulang. 3 detik pertamanya pasti nanti ini kayaknya deh. Iya, boleh. Oh, gitu deh. Iya. Pertama. Oke, tips untuk mencapai, ya, tips sukses mo pale. Iya. Ala Ndak kutahu ki. Ala Musil. Ala Musil. Kenapa saya dilempar ke cowok? Iya. Ndak kutahu saya, sayang. Apakah kita mau dulu. Prinsip hidup mungkin. Ya, atau apa? Bilang teman-teman melihat seperti ini, ada proses yang ndak mudah, atau apakah? Terserah. Terserah apa kita mau bilang. Oh, kalau saya mau pengen dulu, nah. Iya. Kalau saya berpegang teguh sama prinsip dalam Al-Quran. Asik. Wal asri. Demi masa. Jadi semua orang di sini ada masanya. Betul. Betul. Jadi jangko pernah rendahkan orang karena belum tentu di ke depannya kau masih di situ. Iya. Iya. Berputar ini barang. Iya, berputar ini barang. Sampai di bangkeng atau? Berputar. Kan, roda berputar. Ya, roda itu berputar ji. Saya di situ, Kak. Cocok mi ka begitu closing statement? Iya, iya, cocok, cocok, cocok. Cocok, cocok. Bisa ma datang ini podcast-podcast besok. Bisa, bisa, bisa. Bisa itu kalau rem laude kalau begini. Oke. Saya. Kalau saya, itu yang selalu suamiku bilang sama saya, jangan cari musuh. Itu tetap baik sama semua orang, meskipun kita tahu, misalnya kayak ada cerita-cerita yang kayak, "Oh, ini orang ndak suka ko, dia ceritai ko begini," tapi tetap saja baik ki di dia. Karena dia bakalan menyesal ji kalau dia lihat kita baik, begitu. Oke, selalu berpositif. Iya, positif. Jadi kayak contoh, pernah ki jahati ka, tapi kubaiki ko balasanna toh. Pas berpikir, "Udah, nyesal ku jahati ini orang." Iya. Anggaplah ini ada orang na tipu kita, kita tetap, "Terima kasih nah sudah tipu." Iya. Iya. Mau ka lah. Pasti kayak, pasti. Menyesal mi, menyesal mi dia. Menyesal mi dia. Iya. Pasti semua orang ada titik ini atau kayak, "Dah, nyesal ku ini ko." Dan itu tingkat paling tinggi soal sabar itu. Iya. Asik, asik. Apa tong kau, Iwan? Ya, barang siapa yang sabar, telinganya lebar. Oke, terima kasih sudah menonton. Parecu, Iksan dan Musil, sukses selalu untuk Silsan. Silsan Group, sukses terus. Amin, amin, amin. Parecu juga sukses. Amin, amin, amin. Anu di, job, job. Siap, aman, siap, siap. Nanti kalau yang saya ndak bisa ambil, saya lempar. Asik. Oke. Kami juga menunggu endorse dari Silsan. Iya, boleh, boleh, boleh. Betul. Oke, semua, saya cabut. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya cabut, beng.